Selamat lemai ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari Studio B RTM Kuching. Iban sehari tu hari 4, 14 hari bulan 3 begulai enggau aku Bumawian. Kita ngepun ke Iban lemai tu enggau berita tu. Parental Control Tool Software antara inisiatif dikena matau konten online ke diakses anak mit. Software tu disediakan Suruhanjaya Komunikasyen enggau Multimedia Malaysia MCMC enggau lima penyedia servis telekomunikasyen. Menteri Komunikasyen Fahmi Fazil madah hari TBC software tu apa indai oleh nyerenih, natak serta nyelat konten ke daripada anak sida. Kebanyakan penyedia platform media sosial mempunyai had umur pengguna akaun di mana hanya mereka yang berusia 13 tahun ke atas sahaja dibenarkan membuka akaun media sosial. Bagi memastikan syarat umur ini dipatuhi, ibu bapa ataupun penjaga bertanggungjawab untuk memantau dan mengawasi aktiviti dalam talian anak-anak mereka. Sarawak Skills ngau kumpulan institusi pelajar KIP ke di Baruh Kuasaya bempu tangkup pengawal ngemansang ke pengerja pengawal di Sarawak. Menteri Pelajar Inovasi ngau Pemansang Bakat, Datuk Seri Roland Sagah Wee Inn madah, penumbuh institusi tu nyau mengubah ekonomi menua nuju era revolusi industri 4.0 ngau ekonomi digital. Koya pengawal tu megak setipak ngau tuju strategi pemansang pengudah COVID-19 PCDS 2030. KIP nyengkaum College University ICATS, Automotive and Welding Institute of Sarawak, Sarawak Electrical and Industry Training Institute serta Sarawak Agriculture and Vocational Training Institute. KIP tu nyedia ke mayu macam program latih ke oleh nyaum nembiak ngangkat ke tikas pengelandia seriris ngau pemansang teknologi kemaya hari tu. Ia maksud ke jakut tu lebih berjadi ke Sarawak Skills Sri Aman ngau nutup program pemansang penyungkak komuniti di Bandar Sri Aman. Datuk Sri Roland madah ke jam ke dia tu industri berguna ke pengerja pengawal TBC ngembuan mayu macam pengelandia ngambil ke oleh gawak ngau sida. Lalu Sarawak nyelinting 20% ari graduate Sijil Tinggi Pelajaran Malaysia STPM masuk pelajar ngau latih teknikal ngau vocational TVET. Berebak ngonyat Sarawak Skills Sri Aman nyedia ke tiga kus sijil kemahiran Malaysia sepenuh masa di pelabak belabuh bulan 6 tu ianya kus elektrik, ladang ngau sistem komputer. 81% rakyat Malaysia terpantup hati ngau inisiatif Payung Ramah. Data tu hasil ari pansik programnya ke dipejalai ba ujuan tahun siti tu kemari. 87% rakyat Malaysia juga berharap agar program Payung Rahmah dikekalkan. Juga antara dapatan ialah 73% daripada responden bersetuju bahawa inisiatif Payung Rahmah dapat mengurangkan kos sara hidup. Sehubungan dengan itu, KPDN terus komited untuk meneruskan dan memperluaskan program Payung Rahmah pada tahun 2024 sebagai salah satu strategi menangani kos sara hidup rakyat. Mulai 1 Mac 2024, program Payung Rahmah telah dijenamakan semula kepada program Payung Rahmah Madani. Belabuh 1 hari bulan 3 tu tadi, Payung Rahmah diberi nama baru ianya Payung Rahmah Madani ti nyengkaum sekedar inisiatif baru. Upis Menteri Pemansang Orang Dagang Ngau Koperasi Kuskop dekat fokus negap ke bungkur kedai koperasi Koop Mat ke enang udah bisik. Ngau nyak rangkaian Koop Mat ke baru dekat ngemerat ke genturung perumahan ke bisik potensi baka perumahan-perumahan program perumahan rakyat ngau projek berumah pengerja pengawal perintah Malaysia. Selain itu, selaras dengan aspirasi Dasar Koperasi Malaysia, DAKOM 2030, bagi memajukan sektor koperasi untuk pembangunan sosioekonomi masyarakat, Kementerian melalui SKM juga telah melaksanakan program Jualan Madani Koperasi sebagai salah satu alternatif dalam membantu kerajaan menangani kos sara hidup. Ia memberi peluang kepada masyarakat untuk mendapatkan barangan keperluan harian dengan kadar penjimatan sehingga 20% yang akan dapat meringankan beban kehidupan seharian rakyat. Nakak 1 hari bulan 3 tu tadi, bisik 2,611 koop mat udah ditumbuh di serata Malaysia. Mayuh macam projek pemansang ke dekat di Pejalai di utara Sarawak dekat ngericah kagi ekonomi pelilih benua Limbang lebih datai bak tahun 2030. Sampai Menteri Industri Pemakai Komoditi Ngau Pemansang Kanang Negeri, Datuk Dr. Abdul Rahman Ismail Madah, Premier. Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg udah madahka sekeda projek ungkup endur nya. Sekeda ari projek ke deka meri empas ke besai nyengkaum Sarawak-Sabah Link Road, Jalai Besai Pesisir Utara, Trans-Borneo Highway sereta beberapa iti jematan. Projek tu dipelaba tembu nyentuk ke 2030 lalu deka ngubah landskap fizikal sereta ngerichahka ekonomi ba kandang endur utara Sarawak. Ku iya nambah, perintah mega benung berunding deka muka siti agi pos kastam, imigresen enggau kuarantin, CIQ, di Pandam Lumah Pas ke benung diperunding antara perintah besai enggau menua Brunei Darussalam. Enti sema CIQ nya dipejalai, penyauh pejalai ari Bandar Limbang ngagai Brunei semina 30 minit. Datuk Doktor Abdul Rahman bejaku munyi nya lebuh bejadika Bazar Ramadan di Limbang. Betemu baru. Jalai Besai Pan Borneo enggau agenda pemansang ke chakah di Teluk Melano ngujung ke endur nya nyadi siti ari palan ke ditapat ke temuai ti datai ke menua tu. Kandang endur ke semak enggau antara garis menua Malaysia-Indonesia nya diatu majak dikelala kenyau ari pejalai neresa Genala Borneo tauka Kembara Kenali Borneo yang di-Pertuan Agong ke-16 Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah bulan 9 taun siti tu kemari. Kebendar Kembara Kenali Borneo ti belabuh di Tawau Sabah sereta tembu ba titik puen kosong Teluk Melano meri inspirasi ngagai rayat menua tu bejalai neresa menua baka nya. Sekeda ari orang ke bisi ngembuan penemu tu, Samson Sahibul ari Sabah besereta enggau tim iya ke nyengkaum pengereja pengawa perintah enggau ke udah pinchin gawa perintah bisi enggau masuk trip Sarawak maka gawa. Saya percaya satu hari nanti Teluk Melano akan menjadi pusat pelancongan yang agak terkenal di Pulau Borneo, not di Sarawak tapi di Pulau Borneo. Pengagit ati deriba ba Jalai Besai Pan Borneo nya mega bela diasaika melaki bini ari Semenanjung, Isa Baharudin enggau Jamilah ti udah 14 taun gawa di Sabah. Disebabkan jelajah Kembara Borneo yang di Pertuan Agong last year, so saya pun decide untuk tahun ni kita orang buat juga daripada sini, daripada KK almost sampai sini lebih kurang 1,500 kilometer. Subhanallah lah bagi saya, memang untuk senang cerita kalau siapa yang nak healing-healing, walaupun dia di hujung bersempadan dengan Indonesia, tapi kalau saya, pada pandangan saya memang rasa teruja sangatlah sebab bukan senang. Permulaan Borneo tau, 0.0 kilometer. Berebak ngau nya, Lajang Anyi ari Sibu ke udah lebih 10 tahun gawak di Lundu madah kediri cukup gaga meda ubah pemansang ba endurnya. Tajak pia agi bisi sekeda infrastruktur ngau fasiliti ke patut diangkat ke mana agi. Jadi kat situ macam okey lah, berpotensi. Cuma line yang kadang-kadang selalu hilang. Tiba-tiba kalau ada tak ada elektrik, ya memang line hilang. Susah nak cari location, terutamanya kalau kita guna Waze, nak cari location kat sini. Kaban Kaunsil Negeri Tanjung Datu Azizul Anwar Adenan ngaku pemayuh temuai ke datai ngagai Teluk Melano ninting ari cukup mantup ke ati serta mayuh macam fasiliti bisi di Perambu kena meri penyamai ngagai temuai ke datai. Kita akan adakan satu dataran yang besar di sini, kemungkinan akan terus ke pantai lah. Kita ingin mengucapkan setinggi terima kasih kepada Yang Amat Berhormat Premier kerana telah memberi peruntukan sebanyak ini untuk pembangunan di kawasan Tanjung Datuk. Antara fasiliti ke benung digagak ianya ancung usahawan ke berga 5 juta ringgit lalu dia tu manggai 50% tembuk. Lalu Masjid Teluk Melano ke berga 8 juta ringgit di Pelabat Tembuk tengah tahun baru. Projek ngagak baru ngau ngangkat ke pemanas kedai jalai kebun di Tebeduk dekat di tender baru penghabis laun dalam bulan 11 tahun tu. Ku Kaban Kaunsil Nengeri Tebedu, Doktor Simon Sinang Bada, Opis Parit enggau Entali Ai agi benung ngira anggar belanja ke diguna kena ngaduka projek nya. Iya mansutka jaku tu lebuh ngabas taba projek ngaga baru enggau ngangkatka pemanah jalai kebun ba Kampung Tesuk Mawang, Kampung Gahat Mawang enggau Kampung Daha Mawang di Tebedu. Doktor Simon ngarapka sida ke diau ba endur nya ulih ngemansangka tanah sida ari ti bejalaika pengawa betanam chara dagang pengudah projek tu tembu ila. Berebak enggau nya, iya mega bisi ngabas Sekula Sekondari, SMK, Tebedu endur beratika prasarana ba buding lelaki sekula nya. Iya bisi nyerahka agih belanja projek mit menua pesisir ke bulih 20,000 ringgit ngagai sekula kena nyeruri utai ke rusak ba buding nya. Komiti Besai Kereja Ngatur Pengerami Gawai Dayak Renggat Menua taun tu udah ditumbuh sereta bechairmanka Menteri Pelajar, Inovasyen enggau Pemansang Bakat Datuk Seri Roland Sagah Wee Inn. Komiti nya sebedau tu udah baum endur bejuraika pengawa nyediaka diri kena nentuka pengawa tu rami baka taun sebedau tu. Datuk Seri Roland madah pengerami nya deka diatur 22 ari bulan enam ba Palan Konvensyen Borneo Kuching, ti betuaika komuniti Bedaya. Tuai Pemegai Menua Tun Pehin Sri Doktor Wan Junaidi Tuanku Jaafar enggau bini Toh Puan Fauziah Mohamad Sanusi deka nyadi temuai ti dipebasa maya nya ila. Pengerami nya mega dipelaba digulu Menteri Besai Datuk Seri Anwar Ibrahim enggau Premier Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg. Kelimpah pengawa bejalai bebala mayuh enggau makai lemai, maya tu mega deka diatur Bazar Gawai enggau Karnival Gawai dalam bulan lima. Berita nya tadi ngujungka berita ai Iban kitai ke lemai tu ari Sungai ke Tasik, Palestin deka merdeka. Nyadi enggau tu aku Bumawin madah kediri. Mupuk dulu.